Un scandale, un choc, une revanche. Jean Dujardin sort de son silence et révèle ce qu'il pense vraiment de la France après les Jeux Olympiques. L'année 2023 restera gravée dans la mémoire de Jean Dujardin. Non pas pour ses succès cinématographiques, mais pour une polémique qui a pris des proportions inattendues. Tout a commencé en septembre, lorsque l'acteur, aux côtés de milliers de bénévoles, a animé la cérémonie d'ouverture de la Coupe du Monde de rugby. Ce qui devait être un moment de fierté et de communion nationale s'est rapidement transformé en un débat houleux. La cérémonie, avec ses clichés français comme le béret et la baguette, a été accusée de projeter une image réactionnaire et dépassée de la France, une critique sévère venue principalement de la gauche et de l'extrême gauche. Jean Dujardin, pourtant habitué aux projecteurs, ne s'attendait pas à une telle tempête médiatique. Profondément marqué par ces attaques, il a exprimé son incompréhension et sa déception sur ses réseaux sociaux avant de tourner la page. Mais la réouverture des blessures n'était jamais bien loin. Quelques mois plus tard, lors de la cérémonie d'ouverture des Jeux Olympiques, le contraste avec l'accueil réservé à cet événement a ravivé les douleurs de l'acteur. Invité sur le plateau de Quotidien, Jean Dujardin n'a pas mâché ses mots. L'amertume est palpable lorsqu'il compare les deux événements. On s'est plus aimé que pendant la coupe de rugby, c'est certain, déclare-t-il avec un sourire en coin, mais ses paroles révèlent une blessure encore vive. L'acteur ne cache pas son dégoût face à ce qu'il qualifie de récupération politique injuste et absurde. Cependant, malgré cette amertume, Dujardin garde un certain recul. Il se souvient avec tendresse de l'enthousiasme des bénévoles et de la victoire de l'équipe de France contre les All Blacks, un souvenir qui adoucit quelque peu la pilule. Mais une chose est claire pour lui, Paris n'est pas la France. Une phrase qui résume à elle seule le fossé entre une élite parisienne et le reste du pays, un fossé que l'acteur, amoureux du terroir, ne cesse de dénoncer.